Joto no phai kaham, takhu rao tini ni bo video wo chung khupor khnama le, bo Angel Chakma no mthoimo bai krungmo khupor rao sei. Bo Angel Chakma no mthoinai no so le rom se rom mai ya khou, police rao rom se rom mai ya khou. Khe bo Angel Chakma no mthoi yagmo ni khupor rao chung joto tini social media rao wo sasu khna sao khna hari hing ye ang asa khe ou. Bo Angel Chakma bung khe chini Tripura hatheh ni keha brouh sei, chini Tripura hatheh ni snung ye tongnai, bung bini para khe Unakoti district ni Debram para wo ni sei, akhe bung snung ye tongmo ma khe bo Dehradun no. Dehradun no bung MBBA ni last year wo se ong ye tong ha, akhe bung snung ye tongmo. Khe abo bung snung ye tongmo ma se tini bung no Dehradun no dakplai bai khe chao ye hoih mi, abo bai khe ksa ong ye no yakgu khe bung thoi ye thanng ha bo Angel Chakma. Khe bung no dakplai bai khe chaomo sal rao khe 9 December 2025, khe aphuh ni sarui yo se bung no dakplai bai khe chao ye hoih mi, abo ni bung bangma salsaoh ham nouh wo klái ye tongnang ha. 26 December 2025 bo khe bini praing chao ye thanng ha. Tini bo Angel Chakma no mthoi yagmo no tui ye gbangma chini Tripura hatheh wo tongnai brouh rao tini bkha dugu nang phrungpai ha, tini bkha sa phrungpai ha. Chini Tripura hatheh ni CM Doctor Manik Saha bung pho no tini Uttarakhand ni CM no call rao khe khaoh ye, bo no tui ye kaham khe nai call gra di are hing ye rao tini sa ha. Khe bodei khe ong ye tong ou tini bo Angel Chakma no mthoinaima. Abo main accused no le rom se rom gra ya khou, ma se mai ya khou. Bo Angel Chakma no mthoi yag thing yo tini bo mthoimo ma no tui ye kau sa yagmo. Angel Chakma ni nouhbrouh rao samo bai, akhe Dehradun ni police rao samo sisa phelaimo tong ou. Dehradun ni police rao khe bodei khe sa ye tong ou, bo Angel Chakma, akhe bini mphaiyong, akhe brao klahapa khe krungha zaga wo tini brao, abo brao ni klahapa bsing ni keha ni bsala ni achaimo sal no palao ye tong phuh wo. Aphuh wo tini kra thunglaimo mtao se bchi krolai ye, aphuh wo bodei khe bahlai ye thanng mi are hing ye tini sa ou. Khe tini bo no tui ye, bo Angel Chakma ni nouhbrouh rao khe bo sa ye tong ou. Bo Angel Chakma no tini chaini pho chingki pingki bodei khe nma, jemem di khe tini saohka tei rao baoh tei rao nma kauthai rao samo nching yo se tini bo bahlaimo ma le raisa ching ye boro bodei khe onglai ye thanng ou are hing ye tini sa ye tong ou. Khe taoh wo gbangma chini North East ni tini tuiphang leader rao pho no bo no tui khasalai ye tong ou. Tini Assam ni CM Himanta Biswa Sarma rao nching yo hing di, akhe bo Uttarakhand ni ex MP rao pho no tini chini Tripura hatheh wo phai ye bo Angel Chakma ni mpha bai tini kauma rao salai phai ha. Akhe bo TTAADC government deing yo ye tini rangkhau poicha pho no 3 lakh le taoh wo jora wo ri yag ha bodei khe khupor rao le phai ye tong ou. Akhe bo Angel Chakma no mthoinai no je khupor rimai nai, abo main accused no khupor rimai nai, abo bini mmung wo first wo khe 25,000 reward ringmo sei. Abo ni, abo no tui ye chini Tripura hatheh wo ha bagra hai mung thanng ye tongnaiha bung tini 25,000 chouh de bini praing ni bsing le are hing ye sapai ye bung 10 lakh reward rinai are hing ye sapai mani yakgu khe abo extend khe ye 1 lakh taoh wo reward ring ou. Bo Angel Chakma no mthoinai no tini abo bini hathái no sakhaoh mai nai brouh ni mmung wo, mane bung no ri yag nai abo dei khe. Khe bodei khe se ong ye tong ou, khe bo Angel Chakma no mthoinai ni bsing yo main accused abo bini nouh le Nepal wo se are hing ye tini sa ye tong ou, Nepal ching bung le phai ye ro samung tang ye tongphai mi are hing ye. Akhe abo bung khe main accused ha khe bukti yo khaih ye thanng, taoh ni jora bung no khe rtuh ye mai ya khong ye tong mi. Taoh ni jora wo khrouhba no se rom khou, total khrouhdouh ni bsing yo accused. Abo khrouhdouh ni bsing yo khrouhba se rom khou, khe khrouhba ni bsing yo pho se kenoi le minor chrai hing ye se brao no le uang khe alung wo pho no stoh ya, jail wo pho no stoh ya khe brao no le keha counselling ri yagmo zaga wo se brao no tini counselling ri ye tong ou. Khe bodei khe se ong ye tong ou bo Angel Chakma no tui ye tini khupor phaimo, akhe Angel Chakma bai khe tini bung no mthoi yagma ni khupor rao tini krungri ye tini bo main accused no rom mai ya khou khe ong ye tong ou. Arphuh no tini Nepal wo pho no special team hoih yag ha chini India ni police bodei khe tini khupor rao le phai ye tong ou. Brao no tini rom de rom mai no rom mai ya, abo chung buskang ni sal wo se khupor kta phai khe abo chung ktalai mai nai. Khe taoh ni jora wo bodei khe tini reward pho no skang khlai tre bau ri ye hoih yag ha, akhe taoh wo gbangma leaders rao bkha samo rao tini salai ye tong ou Angel Chakma ni khe ye. Khe bodei khe se taoh ni jora khupor phai ye tong ou. Khe tini ni bo video le asuh no malai phi no tre keha video wo chung tre khupor rao khnalai phi na.